ажәҩандырла иаԥша аиаҵәақәа. Ианалгара амшьан лашьцараху иубо шьардаӡа. Ауаҵ зегьы рыла раҳ ду асы иаҿаса. Схы ҟамзаргьы сыцасырԥхоит имӡаз џьара. Аԥсҭҳәақәа рыла иаԥша асы иаҿаса. Иаснаргәалашәоит бара блакҭа, былақәа ба. Иабаҟоу иасҿаԥхо са уахынла икаиԥшӡаӡа? Ауи сыиаҵәа ибла ҟараӡа, сгьахьынаӡом са. Сгьахьынаӡом са. Ауахъа мышьҭахь шарԥныла игылоу иҳамараҳа. Иқәу адунеи ауақәа ҳарыбзаху иҳа. Аԥсабара ҳазхәыцы са сеиԥшзар исԥсахрын шьарда. Ауи сыиаҵәа иҟоу напыла сшахьынаӡуш са. Аԥсҭҳәақәа рыла иаԥша сыиаҵәа са. Иаснаргәалашәоит бара блакҭа, былақәа ба. Иабаҟоу иасҿаԥхо са уахынла икаиԥшӡаӡа? Ауи сыиаҵәа ибла ҟараӡа, сгьахьынаӡом са. Сгьахьынаӡом са. Сара Мухамед усыхьыз, Кәыџба Асру, Аԥсуа қыҭ сау, Карачаево-Черкесская Республика, Аԥсуа қыҭ сау. Сара Аԥсны сааин, араҟа саанхоит, бзиа избоит ари ҳа ҳԥсадгьылу. Ԥшьышықәса ҵын сыҟоуп ара сара. Исгәаԥхоит ари ауаа схьыҟоу, сара сашьцәа роуп, сыбызшәала ицәажәоит. Ишԥасҳәара, урҭ ари, Кәыџба иашҭа азыҳәа са издыруа шәасҳәоит. Кәыџба иашҭа ҳара ҳқыҭ, ҳара ҳқыҭ, аԥсуа қыҭ, ҳара иаазыхшаз, иҟазҵаз ауаа, уи аҭыԥ ҳара аԥсуаа иахьыҟоу ҳахьцаз, Кәыџба роуп иҟазҵаз, ҳара ҳқыҭ. Ҳара ҳаҳбацәа ишырҳәоз, ҳқыҭ абжа, ҳқыҭ абжа, ҳаҷаԥсы иаҭыҵын. Иааит абжа Ԥсҳәы Кәыџба иашҭа иааҭыҵт. Изысҳәо, иара ҳжәла, иара ҳжәла, аԥха аҭыԥ Кәыџба иашҭоуп. Кәыџба иашҭа, Кәыџба ажәла дууп иара, Абазаа рҿы ҳара Абазашҭаҿы Кәыџба иашҭа ҳшьардоу ҳара ҳажәла. Ауаса Кәыџба иашҭа ҳәа абар ара ҳаҟоуп Кәыџба иашҭа. Кәыџба иашҭа ишҳарҳәоз, ари аӡы, Гего ахьыҟоу Бзыԥҭа ихьалалу, ауа уалаганы, Рицинский заповедник изырҳәо ари Кәыџба иашҭа ҳәа иаԥхьоит. Ауас иҳарҳәон ҳара. Ԥсҳәы иҭыҵны ҳқыҭаҿгьы ауаа ҭоуп, Ԥсҳәы иҭыҵны, Красная Поляна иҭыҵныгьы ҭоуп. Аԥхала, аԥсуа ҳәа ҳқыҭ иззаԥхьогьы, иахьаҭыҵызгьы, ауи ахазыҳәа сагьахьмырҵ, ауи иахьаҭыҵызгьы. Абра ҳааины иахьа сашьцәа сыцны Кәыџба иашҭа абар ҳаҟоуп. Ари адгьыл, ари аҭыԥ аӡәыкгьы акәым иҟоу ара, аҭыԥқәа шьардоуп. Русско-Кавказская война ианалага, Русско-Кавказская война аибашьра ҳхысын. Араҟа, аурысцәа аԥхала дына Ԥсҳәы инцуз, Ԥсҳәы инцуз, ҳара иаҳҿашәеит ара. Ҳара иаҳҿашәан араҟа аибашьра ҳхагеит ҳара ҳажәла. Ауи амышьҭахь, абжаҩ, Ҭырқәтәыла ицеит, абжаҩ Северный Кавказ, ашьха ахәа ихысын Северный Кавказ ицан, аԥсуаа Старокувинск қыҭ иаандыршеит. Ауаса иҳарҳәоит, ҳаҳбацәа ишҳарҳәоз еиԥш, иаҳдыруеит ҳа. Аԥсуа қыҭ иҟоуп Кәыџьаа, абжаҩ, ақыҭ абжа Кәыџьаа роуп, и Дударыҟәа ақыҭ. Дударыҟәа ақыҭ ҳәа иаԥхьоит Ԥсыж. Иахьала Ԥсыж ҳәа иаԥхьоит, дара ишырҳәо, дына, Ахьыз аижә, Ахьыз аижә, дара ишырҳәоз ауаа, урҭ ауаа иҭоу, уи қыҭ иҭоу ауаа, Дударыҟәа ақыҭ ҳәа ҽырԥхьаӡоит, ауаса ирҳәоит дара. Ауаа ажәлақәа шьардоуп, ақыҭ дууп, Дударыҟәа ақыҭ дууп, ажәлақәа шьардоуп, Кәыџьаагьы иҟоуп, Мықәба, Мықәара, Мықәавра, Мықәбагьы иҟоуп. Ну, ишьардоуп ажәлақәа, ақыҭ дууп. Сара сҷкәынзшьҭара са ишҳарҳәоз ҳара абаса ҳабадуцәа, абаса аурам ҳгыланы ишҳарҳәоз, ҳхьымцарагьы ишҳарҳәо, Аԥсны ҳа ҳԥсадгьылуп рҳәоит. Зегьы, ҳабацәақәагьы, ҳабадуцәагьы иҳарҳәоит Аԥсны ҳа иаҳԥсадгьыл. Ҳара ҳыжәлақәа, ҳара ҳыжәлақәа ара иааҭыҵын, араҟа иахьаҭыҵ, араҟа ҳара ҳхьазхшаз, араҟа ҳара ари ҳа иаҳԥсадгьылу. Ҳара хешәшәак ҳнаӡоит, хешәшәак. Сара саҳбо, ужгьы ҩышәшәак сымоуп еиҵбаны. Саба, сан дсымоуп, урҭ, ҳқыҭ аԥсуаҿы, ҳқыҭаҿы, ҳара ҳыжәла шьардоуп. Абжаҩ Ҳаҷаԥсы ҳаҭыҵ рҳәоит, абжаҩ Кәыџба иашҭа рҳәоит, абжаҩ Ԥсҳәы рҳәоит. Абарҭ абри ҭыԥқәа, Ҳаҷаԥсы, Кәыџба иашҭа, Ԥсҳәы, аиҳараҩ ҳқыҭ ара иааҭыҵын аухь ицеи. Русско-Кавказская война аҵыхәа иналга. Ҳаба иаба, ҳабду иаасиҳәон ауи, асқьынгьы иаасиҳәон ауи, Аԥсны уца, уара, Аԥсны уца, Гәдоуҭа уца, иҳәон, Аԥсны уца, уа ҳашьцәа ҭоуп, уа ҳашьцәа роуп. Ауи сара снааиуаз, ара снааиуаз, ауи снаидасуан. Ауи ҳабаду ари адына иламӡқәа, ари дҿу иламӡқәа иааиан, уи арахь, ара снааиуаз. Уи бзиа игәаԥхан, ауи игәы ҭынчын ара схьааиз сара. Иахьтәала абас, вот, сашьцәа, саиҵбақәагьы иааира рҭахуп ара. Аԥхьара иалгари, даргьы аус руаны, ибзаханы ара иааира рҭахуп сашьцәа аиҵбацәагьы. Сара ара сааин, сара саанхара сҭахуп, исгәаԥхоит, ҭаацәа ҟаҵаны, сыжәла ара иауоу, сшьа сара ара иауоу, аҩызацәа сымоуп, сашьцәа ара иҟоуп, сара санхоит. Урыстәыла сара школа милиция МВД аԥхьара сыҟан, салгеит ауи. Ауи саналга, Аԥсны сааит. Сара уаҟагьы аус зуан, уа саарылҵын, ара Аԥсны сааит. Сара сыҷкәыназшьҭара уи сгәы иҭан, сара Аԥсны сааин араҟа. Ауи аԥхалагьы ҳаҳбацәа инарҳәара, инардынара, ара ҳԥсадгьыл аҿы са исҭахын ара сааины. Сара сааин, МВД аус зуот, ара сыҟоуп, сус зуот, ара схьанхогьы сымоуп. Аҳәынҭқарра сыцхрааит, ауаса абас аҩны сымоуп. Саанхан абра сыҟоуп, сыбзазои. Иахьа вот абра Кәыџба иашҭа ҳааип ҳәан ҳааин, сыжәла ахьаҭыҵыз, сыԥсадгьыл, сшьа, ҳара ҳхьаӡынгылаз ҳажәла, исгәаԥхоит абра, гьухашҭраӡом ари иахьа ҳхьааиз, иахьа сашьцәа сыцны, абра аԥсуацәа сашьцәа сыцны, Кәыџба срыцны абра ҳааин, ари гьаҳхашҭлаӡом. Аухь сангьы сабагьы ирасҳәоит, сашьцәагьы ирасҳәоит, абра схьыҟаз. Аҷкәынцәа иааиқәа ара еиҳараҩык иргәаԥхоит, иаанхара рҭахуп, ибзиам, вот иахьала ҳара абаза, ҳара ари ашьха ахәақәа урхысны хараны ҳаҟоуп ҳара. Иааигәаны аԥсуеи абазеи иааигәаны ҳҭазар, ҳбзахәызар иааигәаны ҳара. Раҳа-раҳа ҳаргьы ҳаибагәышан, ҳаргьы абаза аԥсуа дааигон, аԥсуа абаза дааигон, раҳа ҳшьа ҳалалан, раҳа ҳаигәаны ҳаҟазар, ибзиазушан ҳаҟазари. Уи иахьала иара иааиқәаз аҷкәынцәагьы иҟоуп, ҳагьмаҷым, уажәы сара сзыҳәом, заҟара иҟоу са сзыҳәашам, ауаса аҷкәынцәа иҟоуп. Сара вот сааин ара, сара ԥшьысқәса, ҩныкгьы сымамызт сара, агьигь сымамызт сара, исшьхьеит сара, аус зуон, сус баргәу сара, сусгьы шәабыжны ибаргәу, сазԥшын, шьҭа ауаагьы иргәынҳәеит, шьҭа уаргьы ара уаанхара уҭахызар ирбоит уара, уара ара, са ишыздыруа уааизари, ара уааизари, даԥсуоума, дабазоума, Ҭырқәтәыла дыҟоума, Урыстәыла дыҟоума, дааизари ара, даанхар иҭахызари, аҩны иурҭазари, уаанханы убзаза, убзаха, уаанханы уԥсадгьыл аҿы убзаха иурҭазари. Ауи изырҭқәу, са ишысҳәауа акәу, сара аӡәы уаса акара исҭозарын, даанхара аҭахуп изырҭаз. Аха зыҳәацагьы ирҭом. Ара Аԥсныгьы ауаагьы шьардоу, аҩны змақәамгьы шьардоу, дара аԥсуагьы аҩны змақәамгьы шьардоу, иаанху иара згәы хту, згәы цқьоу абара Аԥсны азыҳәа аус зуо иаанху, сара уи акәу ишыздыруа, ауи еиԥш ауаҩқәа ирырҭра, аибабара ҳамазар аҭахуп. Ҳааины ҳаишьҭацу, ҳааины ҳбзазаны ҳара ҳԥсадгьыл иаҳшьыхны ҳара ҳуаа адунеи ихылаԥсаны иқәуп. Иаҳзыҟаҵазари зегьы, сара ишысҳәаз, вот сара исзыҟаҵазари сара ауаса, сара ишысҭаху сзыҟаҵазари сара, сашьцәа зегьы аԥсуагьы абазагьы иахьыҟамзаргьы ари аԥсадгьыл иазгахтан сара. Ҳара ҳахьыҟоу уаҟа, ҳара ҳахьыҟоу, ҳара абаза, ҳара абра ҳанҭыҵ, ауи ауанангьы цәгьара шьарда иаҳбеит, цәгьара шьарда ҳхыс ҳаргьы, ауа ҳахьааиз, ауаҟагьы ҳахьааизгьы ага ҳхыс, ага ҳдырбеи, ужаҵәҟьа иахьтәала, ауа уже ҳшашьцаз ауа, адыгьақәа иҳацуп, ауа адыгьақәа, ҳшашьцаз ауа ҳнышәынҭрақәа уа иҟоуп, зегьы, абазаа, зегьы ҳауаа, зегьы икаржьны, ауа ҳнышәынҭрақәа икаржьны, рҭыԥқәа, рдынақәа уа ҳзышьцаз зегьы рагь зааиӡом. Сара, вот, араҟа Аԥсны ашәқәа иартуп ҳара ҳзыҳәа. Изҭаху дааиуеит, изҭаху, раҳа, ишԥасҳәара, сара исҭахын, сара сааит. Сара сааин исгәаԥхоит, ауаа бзиа избоит, сара саанхан сыҟоуп ара. Ԥагаӡәык аӡәы димоуп. Ауи иани иаби иажәны, иажәханы, иани иаби иаанижьны ара дгьзааиӡом. Ауаса азҵаарақәа шьардоу, репатриациа, аут амероприатиақәа ҟарҵоит, аут Ҭырқәтәыла ицоит, Абазашҭа ицоит, ҳара аут рзыҳәа ҳаргьы ҳаибадыруеит, ҳаибабоит. Ауи организациа иҟазар аҭахуп. Ауи еиԥш мероприатиақәа бзиароуп, ҳара ҳуаа раҳа шьарда иабабара азыҳәа, раҳа шьарда ҳашьҭацу, ҳашьҭааи, ауи раҳа еиӷьу уас иҟазари. Ӷәычыԥс Нашхәа ҩашәак инаӡон, аут ара иҭыҵ. Ара иҭыҵын, аухь Чегьре қыҭ ҳәа иахьӡын, аухь ицеит. Ҳқыҭ Аԥсуа ҳәа инахьырҵа, Чегьре ҳәа ауи иҟаз Чегьре, аутгьы Ҭырқәтәыла инхыс, Саӡ ара иҟаз аԥсуа ҳәа дара рҽырԥхьаӡон, аԥсуа ҳәа ирҳәон дара. Ауаа Чегьре қыҭ инарылала, урҭ ҳа ҳеиԥш, сара сеиҳәбацәа Ӷәычыԥси Нашхәеи еиԥш ишрылалаз еиԥш ақыҭ, ауаса инҟала аԥсуа ҳәа иахьырҵах ақыҭ. Чегьре ҳәа иахьӡын, ауи Чегьрегьы ҳареи Асаӡуаа аԥсуеи ҳара акуп, ауи ҳуаак акәу, шьак ҳалҵ, Чегьрыԥш ҳәа иҟоуп, Гагра унамӡаскәа, Гагра унамӡаскәа Чегьрыԥш ҳәа иҟоуп, ауаа иҭыҵт аут, аут ашьхаруо, абаза ашьхаруо аут. Хәыжәду, Кәыџа, Кәыџа ҭаацәак ракәу иҟоу. Ҭаацәак иҟоуп Кәыџа, аутгьы ҳара ҳқыҭ иҭыҵын ауат ирылалеит. Абазаны иҟоу зегьы аԥсуагьы ҳазшо, ҳара раҳагьы иааигәаны иҳамоу Хәыжәҷкәыни Хәыжәдуи роуп абазақәа, ашьхарауа, аԥсуа қыҭ Хәыжәду, Хәыжәҷкәын. Старокувинск, Новокувинск ҳәа ақыҭқәа иҟоу, ҳара ҳашьхарауаны адунеи анхаз ҳа ҳакәу. Ари абызшәа сызлашәаӡагьы, сызлашәаӡа сара, ҳара ҳабызшәа саӡуаа ишшәаӡа еиԥшны, ҳара ҳакәу иаанхаз адунеи. Ҭырқәтәылагьы иҟоуп, ауаса Ҭырқәтәыла иҟақәоу сара ишызбо, абызшәа ауаса бзианы егьырзырдырӡом. Ҳа ҳакәу иаанхаз абызшәа здыраны иҟоу. Ҳара аԥсуа ҳәа иҟоуп, саӡуа ҳәа иҟоуп. Ҳаҷаԥсы, аԥсуа, саӡуа, ашуа, ашьхарауа, аубла, ашагыла ҳәа, сара ишыздыруа уи ауп. Ашагыла зусҭцәада? Ашагыла ҳәа шаԥсугаа ирыԥхьон урҭ, шаԥсуга. Урҭгьы абазақәа. Урҭгьы абаза, урҭгьы ҳшьа иалҵт, урҭ адыгьа бызшәала ихысхын, адыгьа бызшәала раҳа имеираны, раҳа имеиран уи асқәшқәа, адыгьаа реиланаарылала, адыгьа бызшәала ишәаӡа иалагеит. Ауаса ҳара иаҳдыруеит, урҭ рыжәлақәагьы, рдына, рҭыԥқәагьы, рҭыԥқәа ахьӡқәагьы, уажәы нас акарҭагьы аухәар уаԥшыргьы, иара иубоит ҳара абаза уаа ҳшыҟаз, ҳшҭаз ауаа. Ишԥасҳәара, вот, сашьцәа сыцны абра Акәыџба иашҭа, ҳашҭа ҳцоит. Хәыцрақәак срылоуп, ауаса ишԥасҳәаш, вот, ахәыцрақәа, ҳадгьыл шԥшӡоу, ара ҳашҭыҵыз, ара ҳазҭыҵыз аутқәа срызхәыцуеит. Ԥсабара ԥшӡоуп. Шәасҳәеит даҽа. Исгәаԥхоит. Исгәаԥхоит ара. Ари вот уанааира, ари амҩа ҳақәны, вот, ҳшааиа ари амҩа ҳақәны. Ари схәыцрақәа шәаргьы иџьашьаны шәаасԥшуеит, узхәыца закәи ҳәа исашәҳәоит, ауаса сызхәыца, сгәы иҭоуп, уи сыԥсы иалоуп ара, ари, ауи акәу, уи сазхәыцит. Сыԥсы сгәы иааснаҳәеит, ара сшауа, ара ҳшауа, ҳара ҳажәла ара, сара сшьа ара, сара сыжәла ихаҭыҵыз абара. Ари снааилакгьы ажәакгьы сҳәахам, сыгьцәажәахам, ауаса схъа иҭоу сыԥсы иааснаҳәеит. Ҳабду дыԥсхьан, ауаса ҳанхәыҷызгьы хагьы уи иҳаиҳәон, ауаа Кәыџба иашҭа ҳара ҳаҭыҵын ҳааит ара ҳәа иҳаиҳәон. Оо, иаҳбаны ҳара ҳажәлаҿы ҳаб иакәу изасҳәо. Ҳаб иасҳәоит, Аллаҳ иҳәозеи, ҳабагьы дааири, ара дазгоит, исырбоит сара. Исзыҟаҵозар ауаса, иаахнасырҳәыхны, ҳара ҳажәла зегьы бара иалыздырааи. Арыхь иаагахны. Иҟазар иара уаақәак ҭази саргьы сааины саанхарын ара. Ауаса ара уааины ухазы иҟоуҵо закәи ара ухазы? Исҭахын ауаса. Кәыџба иашҭа ҳахьҭаз, ара ҳанҭыҵхаз, ауаа ари ахьаԥшь иҟақәоу ирымақәаз ара џьара ирҿахеит. Ауи ишырҳәаз, вот, ишҳарҳәоз, ауи даҽазнык, шьарда сқәшагьы иҵыргьы, даҽазнык ҳажәла аӡәы иааиаауеит ауи арахь дааины. Ауас ирҳәоит, ауас сыздырам ишыҟало. Кәыџаа ԥсыжа иҭоуп, аԥсуа иҭоуп шьарданы. Ихьшьардоу ԥсыжаа ракәу. Дударыҟә ақыҭ ҳәа дара дшырԥхьаӡо, Дударыҟә ақыҭ ҳәа ирыԥхьоит. Абара сашьцәа, аԥсуацәа, абара Кәыџба сашьцәа егьи иҟоуп. Ҳара абри аҭыԥ аҿы џьара Кәыџба иашҭа егьи хәыҷым, ауаса ҭыԥ хәыҷык ҳарҭазари, ҩны ԥшӡак ҳаргыланы ҳара ҳааины ауеиԥш ҳарҭазари, ҳара ҳааины иаҳбо, ҳара ҳашҭаҿы ҳааины ажәак ҳҳәо, ҳара ҳаргьы ҳҭаацәахари, ҳхәыҷқәа ҳацны ауас иаҳҭахуп. Кәыџба иашҭа абара ҳахьгылоу, сыԥсы ишадыр еиԥш, абара сшьа иалоуп, ауи бзи, ара ҳанаахалоз абараса, ишԥасҳәара, Сгәы иԥу, сгәы абас, ара ҳнааизоит, абара сахьгылоу, сгәы шәабыжны иахәоит абара. Ауаса исҳәуша, Кәыџба иашҭа иахьа аԥхалагьы уалаганы историала уцаригьы, Аԥснаҿы иҟоуп Кәыџба иашҭа, ҳара ара ҳауп, исҳәуша, аԥсуа жәла, ҳара ҳашьцәа роуп аԥсуаа, сара сабазоу, ҳара ҳаҳбацәа ишырҳәыз еиԥш ишәасҳәоит саргьы, аԥсуаа ҳара ҳашьцәа роуп, шьак ҳалҵ ҳара, шьардара ҳаибабара аҭахуп, шьардара ҳаишьҭацаны, ҳгәы хтны, ҳԥсадгьыл бзиа иаҳбо, иаҳба аиҵбара ҳдыраны, абзиара ҳдыраны, аибашьра ҟамланы абас иҳарба ҳԥсадгьыл. Зегьы бзиоуп. Сара сыбызшәала ицәажәоит, сара, ҳара ҳабраҟ иануп, ҳара ҳажәлақәа акоуп. Ишԥасҳәара, са ҳа ҳҿы сыҟоуп сара. Ҳамид, уара ашәаҳәара бзиа иубоит, уи ухәыҷы аахыс уаҿума, џьара акыр уи иазкны аҵара уҵозма, ма ансамбль аҿы ашәа уҳәозма, ишԥаҟоу? Мамоу, сара ақыҭаҿы, сара саб саирышьцәа, саб сибжьан, сабагьы, саба иабагьы агитара дасан, ауаса ҳҭаацәа иҳалоуп. Ҳара ҳзыҳәа, ҳара ҳҭаацәа рзыҳәа, ҳара ҽазыҳбжьоит. Ашәақәакгьы еиласҵан, сара, ҳара ҳабызшәала еиласҵан ашәақәакгьы сымоуп. Ҳазыӡырҩып. Ҳазыӡырҩып. Сажәа сҳәо иахьҭа сара, ҳаиҵагыларныс ҳара, Џьгьреи саҭыҵын сааи сара, сгәы иҭоу шәасҳәарныс шәара. Ишәымхашҭын зынгьы шәара, Леуан дызхысыз аисрақәа, аԥсха Леуан иабазақәа, аԥсыр зхазкыз афырхаҵақәа. Аԥсуа са сқыцә ааигәа, ҳабаркыз абазақәа, шьардара ҳамаз ҳаҳбацәа, ҳамаз ахаҵара ҳара, Џьгьреи урахь сасуа, ашьхара уа сқыцә ааигәа. Заҟара ирбаз уаҳа, аисра иалаӡ аҳбацәа, зхашьҭазҵаз асаӡуақәа, ҳзыҳәа ҳабзаханыс ҳара. Анамысгь дымрыц уаҳа, шьамхала егьымгылз џьара, ҭырқәқәа рҿы ихырцас уаҳа, шәааиха ҳҿы ҳаицбза шәарха. Аԥсуа са сқыцә ааигәа, ҳабаркыз абазақәа, шьардара ҳамаз ҳаҳбацәа, ҳамаз ахаҵара ҳара, Џьгьреи урахь сасуа, ашьхара уа сқыцә ааигәа. Аӷба рахь таужагьы рхыс аисра, ҳаишьцәа рҿы ҳа ҳԥсадгьылқәа, Аԥсны ҳа ҳаишьцәақәа, ҳаиааиаша скингьы ҳара. Ужанзара адгьылқәа, бзиа иаҳбо аӡқәа ҳхәақәа, иҳамоу ҳаԥсадгьыл ԥшӡақәа, ираҳҭоша маҷгьы ҳара. Аԥсуа са сқыцә ааигәа, ҳабаркыз абазақәа, шьардара ҳамаз ҳаҳбацәа, ҳамаз ахаҵара ҳара, Џьгьреи урахь сасуа, ашьхара уа сқыцә ааигәа. Аԥхьа ишыҟаз ҳаҳбацәа, ишныҟәыргоз ахаҵара, иаҳхашҭрагь аҭахым ҳара, ирашәҳәа шәара шәԥацәа. Илашараз ҳажәҩанқәа, иԥшӡаз ҳа ҳауаақәа, иасра идушьа аԥхьарца, бзиара ҳамаз гәырӷьара. Аԥсуа са сқыцә ааигәа, ҳабаркыз абазақәа, шьардара ҳамаз ҳаҳбацәа, ҳамаз ахаҵара ҳара, Џьгьреи урахь сасуа, ашьхара уа сқыцә ааигәа.